Vondoag hab ekj sea scheene Pumpkin jebackt. Ekj hab de Auftrag met miene Fru, daut es nu haulf 6. Un daut es krakjt schmock. Jesolt hab ekj een bät Porksolt. Ekj hab de interne Temperatur vom Owen, Tiet äwa bie 180 bat 200 Grod. De interne Temperatur von daut Fleesch wia nu 145. Dit es een krakjt sea, sea fein. Daut gaunz scheen schmakjen. Daut vefelt mie meist krakjt em Mul. Daut es soo scheen weekj un saftich. Nu es Tiet toom Aunkost äten.